TSF IPFT ayuk lokthung. Tipra Mothani takhukrokno chwng bongno lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP IPFT phainairokno chwng bongno lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP IPFT ni dolo phainairokno chwng bongno lamsogo. Chwng bongno hambai rwo. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Biplab Deb zindabad. Zindabad, zindabad. NC Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. NC Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. Biplab ji zindabad. Zindabad, zindabad. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Tipra Motha yakarwi BJP IPFT phainairok chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng bongno hambai rwo. Hambai rwo, hambai rwo. Tini jara tini Tipra Mothani takhukrokno belai belai hambai rwo. Tini Mungiakami block ni under o Atharamura ADC village o Raihamcha kami o tini 14 poribar, 28 voter tini borok chini BJP IPFT ni dolo borok phai sokpaikha, borokno chwng lamsokha. Agami dino je borok thanai election o, ADC election o je protishruti rimani, o protishruti borok khilap khaikha. Aboni bagwino bujikha tini jara bul bujiwi Tipra Motha o thangnai takhuk song bul bujiwi bwskango chwng bai phaiwi samung tangna bagwi tini borok chini logi swmai tang phaikha. Bwskango teibo phainai o parani jotono phainai je Tipra Motha Greater Tipraland hin saka, thansa hin saka, tini thansa. Thansa samno twi tini thansa. Thuruksa, wansa, jotono twi se thansa tini naio borok. Hwnkhe moni meaning tamo? O thansa ni meaning tamo? Thansa hwnkhe to chwngbo thansa no hamjago. Thansa no hamjakya wngya. Kintu borok tini thansa ni bumungwi tini jotono tini wanjwi, thuruk je tongmani se moni kunu meaning kwrwi. Hwnkhe Greater Tipraland no je slogan riwi borok je phaikha bwskango, o Greater Tipraland bo kuno dino mannani osombob ma se maya mo. Sombob se kwrwi mo. Aboni bagwino bujiwi no tini o takhuk song chini logi phaikha. Hambai jotono. Leader khe moi rega sasu kam khirimo angno, je kuno bo dus khe o, amo ang borok bai tongmaya. Tabuk nongni bo kami o nini uklogo 14 poribar phaigra kha? 14 poribar phaiya. Bwskango tei da phainai rok? Bwskango tre char pas poribar phainai, tini hotat kori ang bo khupor rimaya. Ang pho ekta samung busy wng tongmi, khupor ripaimi ang thangha, abo bo borokno khupor rislaiya. Tabuk bumung le saida man swba swba phaiha? Bumung samayo, Chen Sukrai. ফার্স্টে তিপ্রা মথা করছে পার্টি, তিপ্রা মথা করণের পরে তিপ্রা মথার মধ্যে কিচ্ছু ইয়ে নাই, শৃঙ্খলা নাই, কিচ্ছু নাই। কোনো মানুষের ইয়ে করে না, খালি হে নিজে নিজের পার্টি স্বার্থ, প্রদ্যুৎ কিশোর কইছে, থাংসা, থাংসা, থাংসা কইয়া সারিয়া, ADC vote pass করছে, কষ্ট করিয়া সারিয়া, অনেক হের লগে ঘুরছে, ঘুরিয়া সারিয়া, এখন আমি হেরারে ভালো পাইতেছি না, কেরে ভালো পাইতেছি না, হের যে নেতা নেতি পঞ্চায়েত মধ্যেও তো হেরা আছে, পঞ্চায়েত যে হেরা কমিটি আছে, নাইন কমিটি, হে তো হে ব্যক্তিগত, হে নিজের নিজের সব কিছু ইয়ে করে, এই লাগি আমি এখানে থাকতাম না। আজকে আমার লগে 10, 12, 13, 14 পরিবার আইয়া সারিয়া বর্তমান সরকার কাছে আমি সারেন্ডার আইয়া পড়ছে। আপনার নাম কি? খরজরাম রিয়াং। এটা কোন জায়গা? আথারমুড়া রেমসাপাড়া 41 মাইল, খরজরাম রিয়াং।